Ha, bèk bak ureueng nyang sok-sok malém, sok-sok panyang ileumèe. Bèk bak ureueng nyang sok-sok ulama-ulama droe ka jak tanyong. Hana jiteupat. Ha, jak tanyong bak ureueng nyang sahih. Jak tanyong bak ureueng nyang beutôi-beutôi, nyang malém, nyang taat keupada Allah, jak tanyong dia. Na geupeuturi bak awak kah mungken. Ampukoi ma keuh sigohlom ka kheun keu kèe. Ha, sigohlom ka teubar fitnah ateueh lôn. Kapreh, na masa. Na masa banmandum ka lheueh teucatat Teungku meutuah. Ha? Hana peue teuhireuen Teungku meutuah. Nyang poh bansa Aceh, sigohlom Abu Tu peuteubiet haba, ka awai lôn peuteubiet. Sigohlom Abu Tu, Abu Tu thôn 2022 geupeuteubiet kata nyan soe nyang poh bansa Aceh tanyoe. Racôn bagi geutanyoe, ka lheueh tabi racôn, racôn vaksin keu bansa Aceh. Nyan saboh bukti. Peue na bantah, Abusyik? Hana peue jak bantah, keubeunaran nyan milék Allah, Teungku meutuah, kon milék para si peunjual ayat Allah kan. Piôh-piôh ilèe. Beuh, bèk ban ka neueu nyan meuseureuban. Ha? Tangkulok cukôp hayeue ka ditôb, ka dilipat-lipat droe ngon ija sampôh gaki nyan, ha? Seolah-olah ka malém that. Padahai kon dijak hareukat ateueh bansa mulia. Bahkan awaknyan dipajoh boh seudeukah bak ureueng gasien. Hah? Tapi di saat meuninggai ureueng gasien, nyan para nyang ka neuanggap-anggap ureueng malém nyan na toe bak ureueng gasien meuninggai. Maté dudui, maté mamai, hantom peunah toe. Hah? Nyang ka neupeuulama-ulama lé ureueng droen. Na peunah dijak sanjungi inoe fakir miskin. Na peunah dipeupré beuet keu ureueng droen meusibuleuen, bèk lôn peugah sithôn. Hah? Sedangkan péng, dum péng keu dana dayah cit. Tapi na hanseb lom na peugöt baliho. Yue infak, amal ibadah singoh di akhirat. Ka nyoe, tanyoe singoh jak infak. Teungku meutuah, nyan bisnis Teungku nyan. Hana geuyue jak infak kon keu keuleudèe-keuleudèe nyang mantong sehat, nyang jeuet mantong dihareukat, tajak bi sumbangan kon. Kon. Kon keuleudèe-keuleudèe nyang sehat tajak bi sumbangan Teungku meutuah. Beuh. Bèk bangai, bèk tungang. Nyang pantas-pantas jih tabi seudeukah. Tapi nyoe Teungku pajoh boh seudeukah ramé nyoe. Bahkan meunyoe dit boh seudeukah hai tem jak meudakwah Teungku lawét nyoe. Payah talop lé keunan bacut. Pakon? Karena inoe nyang peuseusat umat Islam ureueng nyang teupeue. Nyang teupeue ileumèe. Ureueng nyang peuseusat agama. Ha? Ureueng nyang teupeue agama. Makanya, maka jih payah tapeurhot keunan Teungku meutuah sigohlom jahé bansa. Barangkapeue jeuet neuanggap hana saboh masalah bagi lôn, alhamdulillah. Nyang namun lôn gohlom peunah kupeuseusat bansa mulia. Lôn gohlom peunah kupeujahé, gohlom peunah kupajoh hak-hak aneuk yatim maupun péng bak peumeurintah nyang ka katudoh lé awak kah teuhadab lôn. Nan pakai utak bacut. Halo, mister. Nyoe hana neupakai utak, bah lôn nyang pakai utak mantong, beuh. Ha, mungken ureueng droeneuh han seb kadang utak, ilôn bah lôn nyang pakai mantong utak. Ureueng droeneuh hana payah neunikmati mantong hasil nyang na di muka Aceh, di muka bumoe Aceh. Beuh, neujok suara keu ureueng nyang peubloe tanoh Aceh. Ha? Neukeua-keua teuk singoh watèe hai dipeumaju Aceh dan pukoi ma peumimpin Aceh. Tapi nyang bi suara neuh aneuk tet ma neuh keuh awak kah nyang bi suara. Nyan ka kupeukeu keu awak droeneuh bacut nyoe mah. Ata keunyataan bansa Aceh ngon péng 100 ribèe jak keutu sikrek 5 thôn keunong tipèe meuramah ék asèe sabé-sabé lam 5 thôn hana sadar. Nyan ureueng Aceh Teungku meutuah. Hah. Itu beuki. Ikèe su-su ka gadôh bak kupike keu bansa mulia. Tapi bansa mulia kèe na mantong teungiek-ngiek, teungiek-ngiek mantong peuet pageue rhot thôn 2024. Ha, tapeugah inoe Aceh ka maju Teungku meutuah, rot toh maju Aceh Teungku meutuah. Ha, siuroe lapan goe maté lampu. Ha, nyan maté lampu siuroe lapan goe. Ka maju Aceh. Siuroe na meuninggai musibah mupok. Na meudua droe seuluruh Aceh. Nyan siuroe keu nyan lé. Nyan ban dipoh bansa mulia, tapi bansa Aceh nyoe hana sadar. Karena apa kon? Karena ramé bijéh-bijéh pang tibang nyang lahé, bijéh-bijéh peucundang nyang lahé di nanggroe Aceh ka meuneutap, ka meuaneuk cucoe di dum, di nanggroe Aceh. Nyang keu nyan cucoe-cucoe seunoe geuronyoe dum. Peureuté nèk di jameun awak tunduk keu Jawa Beulanda keunan, awak teurimong jam amanah keunan. Ha, bahkan seunoe geuronyoe diyue dong imum di saat diwoe dari Meukah, jak meununtut, jak meurunoe ileumèe Islam. Ha? Woe dari Meukah sideh, Kon kah? Geuyue dong imum lé Teungku Aceh, lé ulama Aceh. Nyan. Bèk hana neuteupeue. Na neutujan. Kon kadang hana neutujan nak lôn peugah. Sadar bacut, logika bacut, peue nyang ka teujadi, peue nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Hah? Inoe han jeuet lé soe peusalah sasoe, Teungku meutuah. Han jeuet tapeusalah si A lé, han jeuet tapeusalah si B lé, han jeuet takritik inoe, di saat takritik inoe ureueng-ureueng peugöt jahé kan, dibeudôh aneuk murit. Di saat takritik ulama su, dibeudôh aneuk-aneuk es teler dum. Hah? Aneuk-aneuk es campur dum dibeudôh, bila bak pertahankan gurèe pajoh riba, bak pertahankan gurèe peukong partai. Hah? Kon tapertahankan bak ulama nyang peukong ateueh geunaréh huköm Po teu Allah kon. Tapertahankan jih ulama peujuang partai. Hah? Ngon jak peuluwah leuen dayah lom untuk hareukat. Hah? Nanti peugöt treuk keu bisnis, peugöt treuk keu personal bisnis, padahai ata cue. Kadang meunyoe hana meuho kan? Ha. Tapeusampoe lom pajan-pajan. Ata ureueng Aceh cit ka meunan. Singèt bèk ro babeh jeuet. Ka nyoe, ka abéh meuruwah di soe na jak kuet. Soe na jak kuet. Maka jih haba bangai nyan, haba tolol nyan ka jeuet simpan keudeh. Bèk saat na tampake na meukab sabe keudroe-droe, nongong kèe. Ureueng Aceh seunoe-seunoe pungo-pungo. Pungo kah seureutôh, pungo kèe siribèe. Meunyoe ngon bansa droe, lampap ma neuleumbôi sa juah. Nyan ureueng droen, bèk hana rukèe beuh. Ikèe su keumeunô, tapi meunyoe neuduek ngon kèe gohlom peunah teubiet pap ma, ôk ma, neutit ma, gohlom peunah meusikrek, Teungku meutuah. Meunyoe bak live nyoe leumbôi sa kèe juara sa, juara umum, juara internasional lom. Meunyoe bak teumeunak, tapi meunyoe neuduek ngon lôn, Teungku meutuah, hana teubiet kata-kata nyang pap ma, ôk ma, neutit ma, hana meusikrek, Teungku meutuah. Hana patéh. Meunyoe hana patéh, neutanyong bak saudara ni nyang na saudara ni sinoe. Lôn hana, Teungku meutuah, lôn mupat posisi lôn peuduek. Nyan, mupat posisi, kenapa kon? Posisi nyang lôn peuduek nyan nakeuh lôn lawan ureueng-ureueng jahé nyang ka geuyue lawan lé Nabi. Musoh Nabi. Tapeugah droe teu Ahlussunnah wal Jamaah, inoe buet Nabi hana tapeubuet. Sunnah Nabi hana tapeukong. Hah? Al-Quran. Wallahi biiznillah, demi Allah. Ka nyoe. Nyoe peugah, tameuhuköm beh bak huköm manusia nyang dicipta. Undang-undang dasar beurhala panca kardus nyan, nyang keujeuet utak kardus ureueng droeneuh mantong neugunakan. Tapeugah salah. 2024 mantong kolot, mantong bangai. Hana keumajuan bagi Aceh, bagi ureueng Aceh hana keumajuan. Hana keumajuan, Teungku meutuah. Meubacut hana keumajuan inoe, nyang na keumaksiatan meurajalela di nanggroe Aceh. Nah, nyang na syariat Islam, syariat keudroe dih. Ka nyan huköm keudroe. Di Aceh nyan nyang seubeutôi jih kon syariat Islam nyang ka lahé, syariat meudeuga-deuga am. Kon syariat Islam, Teungku meutuah. Hah? Rot toh iduek inoe syariat inoe, rot bank syariah. Bank syariah inan maken jai bungong, maken jai riba. Kiban tapeugah inoe nanggroe syariah? Hah? Riba mantong tabiarkan inoe, bahkan bak teumpat ibadah inoe tapeudong riba. Tapeuduek bank, tapeuduek ATM sinan. Kiban lé huköm? Hah? Soe khias-khias riba nyan nilai? Hah? Peue tujuan lé inoe jak khias-khias riba inoe? Hah? Peue khias nyan lé? Hah? Khias nyan untuk, nyang seubeutôi jih nyang khias nyan nan tupat. Untuk memudahkan. Nah, bak memudahkan nyang keunyan. Geukhias lé teungku, geupeumudah lé teungku. Nyan teungku nyan bèk geupeutanggong jaweueb singoh nyan. Nyang ka geupeurmudahkan. Hah? Riba nyan, kredit nyan. Ka nyoe. Nyan keunyan alasan teungku. Kareuna pakon? Kareuna bak teungku na khias, na fatwa. Ha, geutong tiek. Nyan jeuet geupupok neuen meusadu eunteuk. Ha? Hai seumupoh eunteuk na inan pokok jih, cok sikrek-krek dapat pokok jih. Ha? Cok wèe sinan bacut saboh, nun inan saboh, aléh inan, andah, seumadu, seumeutrom, seumeuglueng. Pokok jih teubietlah keu saboh hadis. Na hadis, pokok jih teunang mantong ureueng droen. Nyang bèk niat tanyong bak kèe hadis, kèe hana muphom hadis. Sabab ilôn kon ureueng panyang ileumèe, Teungku. Ilôn ka lheueh lôn peugah, lôn ureueng bangsat lheueh beujat lom bangsat lom. Lheueh asèe, lheueh bui asèe nyang keulhèe nyoe keu lôn.